Halo teman-teman, kalian suka hewan apa nih? Kalau Mimin jejak liar, paling suka harimau. Soalnya dia hewan yang buas dan gagah banget. Tahukah kalian, harimau itu kucing terbesar di dunia. Beratnya bisa sampai 300 kg. Suaranya juga keren, bisa raung sampai terdengar hingga 3 km. Keren kan? Yuk komen di bawah hewan favorit kalian apa. Dan jangan lupa follow jejak liar ya.